Ilianata mudi anata kambang labungo dalam limbo. Kok tadaga dusana Yusiril Asmara cari di YouTube bersama-sama. Alay tadanga di dusana tuh buka YouTube tuh. Allah buasi anak pelo onan sintu kamalang buasi asin pelo ore lamanya larang rantau jalan laju ore lamanya larang rantau oh nyala laju onan tadi lakaset wae hola nomor ladu kini laka masuk larang rantau oka nomor latigo ocali YouTube wae ola ado barababe
O sadang menangi ate rumah nak jomane la menangi apa nak ado balik balik Honda ado apa pulang lagi biarinyo baganti hari biari baganti pakan sepakan jodoh pakan Honda ado apanyo pulang-pulang tumpak di badan hari ni tadi bapiti sesenti do bakep yang seri minda menangi rini ater oh mapa menangiri ninyo ate rumah mato darai badarai onde bangalip sayang rini badat sobana bang badan abang dirantau kami babaikan yo bang Hok kami ndak ado bang badusana do bang mande indak babapa indak dusana indak sorang lu tinggal kami tempe kontra anda pe abang bang indak balik tuan Oh dape abang bang ndak balik ndak ado ibu do bakerini ko ndak bana bang ibu jorini sayang kana nambah tigo ibu kana jadi juo yo bang Hoba itu katonyo tangirini sadang menangi ati rumah awak bepiti ndak ado babare secantik yang tidak ba itu nasib badarini anak menangi pae minta makan tuan Oh anak menangi nyoa minta makan iyo lah badan buyung dapat duo joinyo tuma upi abel onde ibu dengan bana dapat lapa bu kato anak abel lapa kato inyo Oh mandang kato dari anak nyopalu anak nambah duo onde dapai anak ibu onde abele anak mande tan la dolu nak kelaparan awak babare na ina ado Tuhan Oh awak babarina indah ado ba itu katonyo kato badan rini mandang kato dari mandi barulah diam badan anak hari bertambah tinggi juo Pokok anak bertambah kelaparan mengece anak lambik-lambik indak tetan bulapa badan indak tetan lapa tubuh tadang kato anak manitia jatuh Oh aye mato ya ba itu badan diri rini Tuhan Oh ba itu badannya diri rini
tidak to bilang-bilang lamu ndak para lu to etong lamu bana. Oh sadang cuy tunyo to tinggan to japui badan diri alip sadang di daerah simpang selinggu ditampe badan si mazuin bagalak-galak. Oh ate rumah pa oh bagala-gala ate rumah basanang-sanang kaduonyo. Oh nasibnya rini nak bakana nak takana nak jo bini nan tinggal di daerah Jambi. Coba itu badan diri alif inyo ala basanang-sanang jo binika. Ayo pa basanang-sanang nyo jo binikayo nyo tak tekana anak nan tinggan sadang nyo bantu itu sadang bagalak-galak ate rumah to japui rini bawali. Oh sadang barampe jo anaknyo bakato badan diri rini onde nak kandung nak dapana cukui nyo abela nak mane. Oh jagolah dia sirapael jagolah dia ate rumah ibu kapasana bakarajo Tuhan. Oh ibu kapasana pai cari karajo untung dapet karajo dapet awak pembali bare ba itu kato rini di sinan anak kamangece elo bu ibu bajalan yo bu. Oh beko kok dapet jatuh badan ibu kok sakit lo ibu ate rumah akadayo badan kami apa indah ibu lah sakit kama kami buai kama ngadu Tuhan. Oh kasih kami bu minta tolong ba itu bana katonyo badan anak nambah duo tumpak di badan diri rini bajalan juo sama sorang. Oh tarui kapasan soduo sadang bajalan lambe-lambe aye mato dari badare balinang jatuh aye mato bakao kaki balangkan aye mato manitik-nitik tekanana. Oh balun makan opai ba itu inyo badan rini Tuhan. Oba itu badannya diri rini ndak lamo inyo di bajalan ndak lamo sedang bajalan sampai ke pasan soduo.
Otar wilayahnya tampe dah Mansur mengecek badan diri rini onde udah dengan bana agi lambo dah bakar ajo walaupun kemanampuan bawang walaupun ambo karajo kare honam pokok dapet baka sari-hari anak jak tadi dai balun makan tuan oh anak jak tadi dah balun makan ba itu bana kato rini mandanga kato dari rini onde dia kandung rini dia jadi alun jolai alip pulang oh mandanga kato rupo itu oh udah dangakan bana lah 6 bulan dah nak babalik dah ado alip dodai pulang tuan olah kamasuk lo dah 7 bulan naninyo dah ado balik mandang kato rupo itu tamasuk kesal badan dah Mansur kurang aja bana si alipko olah jale bininyo anak dagang dari kampung bau karantau sejarahnya awak tahu pulo rumah di kampung nambah jua 100 tanah sekalian dapet kini ndak balik tuan oh mandanga kato rini tadi sinan bakato dah Mansur koko iyo ingin dia bakar ajo tagak sajola dakek kadai nangko ditampe jual ado nangko ko ado nang kama minta lado ko ado nang kama bali bawang timbang harago tolong bue itu sajola karajo badan rini coba itu kato badan Mansur alanyo dape bakar ajo tuan oh alanyo dape pak bakar ajo ndak guno to etong lamo bana abiarinyo baganti hari oh abiari baganti pakan narini tetap bakarajo karajo dake da Mansur di makadape oh bali bare pa oh di makadape bali bare ba itu bana katoinyo ndak guno to etong lamo yo ado harinyo sekutiko hari tu tape hari Minggu anak badu lai perai bersikola barang ke subuh pak badarini onde nak kandung nak badannya buyung dapat 100 jauh pi abel oh jagolah dia ate rumah dan sampai ke jalan gadang beko dapet digeser onda sia menolong badan adik kalian bertiga ate
O kalian bertiga nyona ate rumah ba itu kato badar ini jadi mane kato anak nambah duo. O disinan kalau kok dipandang hari ini barang ke nak nyolai pai kapasan so duo katampe dan Mansur tampe lah. Aduh O tampe da Mansur nyo agalelado inyo bajalan tarwejo ndak lamo inyo di bajalan anggaran pak setengah limo sampai da inyo tampe da Mansur dia beanyo tampe pekadayan kok lado talatak samo lado kok bawang talatak samo bawang kok lobak taunggu samo lobak kok gantang talatak samo gantang. Oh boncis ado gantang pun ado ba itu kalau dipandangi tamasuk menjua bawang pere cukui sadonyo alat masak ba itu di pasar anso duo tuan. Oba itu di pasar nyoan so duo sagang nyo ado tangga di pasar sedang menggale-gale ju. Ko tinggani nyo sedang menggale to japui anak nambah duo nang kete anak pandai bajalan anggaran bau muat tangga 2 tahun. To nambah duo anak lagadang tekalo anak keduonyo satu tekalo anak keduonyo la jago anak nang kete. To nambah namo buyang Rafael jago lalu nyo buka pintu rumah pintu terbuka nyo bajalan kaki sama seorang tuan. Oh bajalan kakinya sama seorang sedang bajalan kaki ju anta malang antanya muju hari ado 5:30 pagi. Olah malang tiba di anak ketik bajalan seorang lalu lah oto sangat kancang satu lalu oto tu tadi ndak nampak anak melintir. Satu nak nampak anak melintir dapik Rafael digeliang otonyo antak di oto nang kancang ala di sinan kok diliik tapalan tiang ke tepi jalan. Satu tapalan tiang ke tepi jalan dicalik badan Rafael aja lula bilangan sampai oto mantap. Ho lari kancang Otoman tak nyok lari kancang dak ado dapik lai oto dikaja lai hilang oto nama tak anaknya jale tepalan tiang terbujur di tepi jalan. Aja lula bilangan sampailah datang orang seorang baduo anak siapa lakon kanai hantar. Anak sianan digeser oto lantak-latak di tepi jalan nampunyo anak indah tangau otuane. Oh
nempunyo anaknyo indak tahu disinan kalau kok dilie. Ndak lama sesudah itu orang lah rami-rami tepi jalan lah tiba bagian kepolisian, lah tiba orang seorang badu. Latibo orangnya seorang baduo di sinan kalau kok dipandang tumpak di anak na baduo inyo lah iyo buyong dapat 100 badan upi abel lah jago anak keduanya satunya jago dari lalu. Oh dicari adik ndak ada dicari kama tampeknya lalape ke tepi jalan nampak orang barami-rami pak Menampaklah orang barami-rami Satu nampaknya orang barami-rami di sinan kalau kok dipandang dak guna to etong lamo. Ndak paralu doto bilang lamo bananyo datangi di badannya buyong dapanyo tibola badan upi abel. Satonyo cali elo-elo menangi anak nambadu kiro adiknya nalama hati makiro adiknya nalamati onde apa dangakan banai ko bawa lapak ke rumahmu iko ko adik kandung amu iko adik di badan amu amu tekalok tadi pak ate rumahmu sangko adik ado juga kironyo awak jago lalok dicali adik ndak ado risiko saja batamunyo. Baru bakato bagian kepolisian onde nak kandung nama duo di makok mande nak badan namudo ba itu sekali kato orang kepolisian. De kalau itu pak nanapak tanyo mande manggale tangapa sapa Mamande manggale pak tangga pasa manggale lado di pasan soduo banamu inyo pirini ba itu sekali kato anak. Masa to tadanga katoco itu lapai polisi berdua orang menyapui badannya diri rini di sinan kalau kok dili. Ditanyo di pasan soduo di masirini galelang ado Madimanyo sirini menjual ado mendanga kato bantu itu tetanyo bana kada Mansur tetanyo bana ketampenyo ikurini mapak kato badan Mansur akabatu pak kato Mansur kato sampai polisi lah menjawi anggota nambah dua dek kalau itu nanapak tanyo kok itu nang kabakaban tumpak di badan anak ibu rini. Anak ibu kola meninggal nambah namo buyong Rafael mati digeser otonya tapi jalan oto nama geser indak dali oto manta indak tahu pak Yo mandang anaknya lah meninggal dapik meninggal digeser oto marato panjang badar ini bakaja mencari anak
Di sinan kalau kok dipandang yo Mansur atau pulo mencali anak nantalata iyo di tepi jalan raya apa iyo di tapinya jalan raya setelah tiba badari ini anak diambil didukung nyonyo tangisi pada Rafael onde Rafael anak ibu lamalang bana anak si Rafael dapet mati digeser gotol anak kandungnya onde dapai anak ibu serato badan siabel hoindak bajago nak badana dia makola mati oh digeser lato oh nenak kan wangi mandanga katonyo dari mande onde ibu dengan banat tak kalau bukan miat rumah disangko adi ado juo oh mandanga kato anak ndak mandi menjawe lai jo aye mato pae jawe nyot tuane ojo aye mato nyo adi jawe nyo aye mato darai badare balinang jatuh aye mato di sinan bakato nyo orang nyo bagian kepolisian di pisu mana daulua kato anggota baturuti dek si Mansur pak lai orang cadik pergaulan liau ju anggota luas pulau walaupun nama tak nak bertamu walaupun orang nama geser ndak jale lah diurusnya pak kasadonyo tibonyo dapet dalam pengurusan mengecek Mansur kanan tahu bayo Mansurnya kanggota kok iko jangan pak ragu pulo suransi tetap awak dapet tabrak lari itu namanya pak memenang kata rupo itu ibu awak mencaliknya badan inyo baranak barampiknya inyo jo anaknya suaminya ndak balik masalah saya anak kadipisum tentunya anak kadibawa ke rumah ukuran mandi kebamandian tudak kuburan lah bakali
Deklah salah saya nak mandi. Kamu lay anak bagi kain kapan sudah diagi kain kapan ukuran sumbayang bersumbayangi. Laka dibawa ke kuburan hari ini marato ate rumah Marini marato nyawate rumah pulang lalai bang badan abang babalik lalai bang badan abang ke rumah nak pangadang abana calik lanak ke bakubuan. Yo pandangilah nak bang kawatimbun jana bang yo indak babalik jana bang bajalan yo. Alamat ndak jale do bang badan abang tampe nan abang uni ndak tahu calik lah nak kawaku bang Yo pandangi anak kabaku buai ndak to bilang lamo bana lah dibawa anak ke kuburan. Dek lah dibawa anak ke kuburan. Ala di kuburan badannya sirama sirapael. Dek sanampak anak kabakubuan memakan tanah badannya pirini mencari anak kawati. Oh memakan tanah biar ini mencari anak kawatimbun. Ondak gono dia tong lamo salah saya nak berkubuan banyak berbalik pulang. Odek babalik na banyaknya ke rumahnya narini lah balik pulau 100 anak nambah. Oh apa Ot saratonyo anaknyo nambah 2 nak lamo inyo di jalan sampai ke rumah badan inyo tiba di rumah badarini naninyo menangi juo. Ot sedang menangi bantu itu datang daman surat di rumahnya baca assalamualaikum menjawe badan diri rini. Waalaikumsalam katorini naik ladai ati rumah duduk ladai di kursi Tuhan. Oh duduk lada di kursi lah duduk badan dah Mansur tadi bakato dah Mansur bakirini onderini dia udah. Oh jangan menangi juo jangan tangi talabi kok lama ninggal badan anak itu janjian latibo nampunyo datang menjapui rini. Hojana dolonda
penyesalan menanga kato di damansur di malo awak nak kemenangi di mata timbul penyesalan yoda. Kok ado juo apanyo ado babalik kok babalik juo abang alit alun yo tahu baik anak meninggal Tuhan. Oh alun katau roda nak meninggal ba itu bana katonyo badannya pirini baru menjawe badan Mansur. Oh ndak lo bulie do dia sabantu itu kok tibo jalur kamati di rumah bana apa anak jalur kamati mati juo jalur meninggal apa juo. Jadi ndak lo guno ditangisi. Oh ego mapiti dia untuk rini untuk biaya badan anak ukuran mengaji. Oh bawa mengaji dia. Menanga kata di damansur nak tanggung sanang hati ini. Oh sanang teraso dalam hati menanga kata damansur. Oh ndak guna tong lamo ndak perlu dibilang lamo bana. Oh agak sajolah di badan ninyo maalun ninyo sirini pitinyo ambil di sirini damansur pulang nakekang. Adai pae Oda Mansur babaliknya anaknya lain dak guna to etong lamo maalun saja badannya. Oh sampai katampe kadai lado narini tinggal di rumah duo jo anak sekalian. Yo hari bertambah patang yo patang bajawe dengan sanyo ukuran mengaji lah mengaji sadang orang mengaji ngaji rini menangi nangi duo Tuhan. Orini menangi juo indak to bilang lamo bana di sinan kalau kok dipandang. Yo agak sajo di badan inyo agak di badan hari ini tadi. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan. Di sinan kalau kok dipandang suransi anak lakaluwa. Yo nanana mati kanai pelanggaran mati dilanggau to lalu. Iyo tantu keluar suransi oma dari anak. Iyo suransi trabrak lari. Ba itu dalam pengurusan. Ladape piti di damansur. Nyoagian kabake badan rini. Nyone dia kandung rini. Dia ikut suransi badan anak. Anak meninggal digeser oto trabrak lari suransi anak Tuhan.
Menanga katonyo di Damansur menangirini ambil piti awak nak nio do dapiti banyak pokok nape anak babalik menanga katoco itu bakato badan diri Mansur Honde dia kandung rini dia ndak boleh dosa bantu itu kok lah nyotibo di janjian awak nyotinggal mendapati dia Oh awaknya tinggal dia mendapati mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang pokok lai badanga kato dah ambil lah piti dia nyonan ado pagunuan piti kanan elok jangan sampai piti salah guno kok lai badanga kato dah nampiti nanado nangko ambian kakadai di pasar mangale seorang lah badan rini untung balabi oh sudah iko di Mananga kato di Damansur sanang hatinya badan rini Hoko iyo dah sabantu itu paci saja piti di udah balian saja ambota Oh ambian saja tampe di pasar mandanga kato ini piti nyoba di Damansur carian tampe di pasar tuan Onyo cari anak tampe di pasar di sinan kalau dipandang dek Damansur ko orang tahu kasadonyo orang bapiti tengah pasar O dape lah tampe diambilnyo lainyo tampe rancak bana ditampurang lalu tio hari di sinan tampe nyo ambian Oh tampe dape meja salah sei timbangan cukui di balinyo baru diimbau badan mema badan hari ini satu diimbau hari ini tadi Onde dia kandung dia hari ini dia kamari diri ni badak ke udah aiko matampe dia bambian Oh sore kadai nan di tengah pasar ate namo badan sirini rini nan punyo tampe nangko di Orini nan punyo tampe nangko aiko labienyo piti nanado labienyo ambie di sirini nalado ala diagi Disi kadai sekalian bawang ado lado punado loba ado gantang punado boncis lai bawang perai lai ba itu bana kok dipandang bawang putih punado pulo ba itu tagak pak tengah pasar de inyo sedang menggale seorang hari itu menggale seorang kok tampe inyo nan punyo kok modal inyo nan punyo tuan Okok modalinyo ng punyo Indak to bilang lamo bana Di sinan kalau dipandangi
Dek lamo bakal lamuan, abi hari baganti hari, abi hari nyo baganti pakan, sapakan yo duo pakan, abi pakan baganti bulan, yo sabulan yo duo bulan, sadang manggale tangga pasa usah olai olah lancar laju usahanya lai lancar juga itu badan diri ini. Oh indah to bilang lamo bana ndak guna to etong lamo. Oh tinggal hari ini sedang coy itu tojapui badan si Alip sedang di daerahnya Supang Seling di rumah bini mudanya tuan. Oh awak lai tarui manggale tapi malang tibo dialit tiok manggale tiok rugi yo jo tampe si majuin. Oh di sinan kalau kok dipandang ala setahun 2 tahun inyo baturutan jo majuin tiok manggale rugi jo tuan. Otio manggale rugi ju majuin lah mulai berang-berang ado kakatu sekutit ko pulang manggale badan Alip. Oh mangece badan si majuin onde bang Alip dangabana ba acaro abang manggale anta ko piti salaguno anta ko gale bacampaan. Tio manggale rugi sajo ndak pernah bang baruntung ndak pernah bang balabo ba itu kato badan zuin mandanga kato rupo itu taman uang badan diri Alip mandanga kato si majuin tuan. Onde majuin dia adik abang ndak ado gale bacampaan ndak ado piti salaguno ndak ado untuk na lain balik manggale abang pulang. Oh tapi tibo digale rugi kamanga juo badan abang ba itu kato badan inyo. Mandanga kato rupo itu bertambah berang si majuin kok coy ko agak kaonyo kama bian badan ambo tuan.
O kamabian ma badan ambo ba itu kato badan si majuin tadanga kato rupo itu nda alif menjawe lai. Ho disinan kalau dipandang dak guno to etong lamo abiari sari itu tinggal ninyo disinan to japui badan sirini sadang di daerah Pasan Soduo yo di daerah Kota Jambi. Langganannya bertambah banyak, urang balanjo bertambah rami. Eran lah urang tengah pasar, mencari urang nan datang beli lado. Tio balanjo tengah pasar, kata ampe sirini duo tuan. O katampe nyo asirini juo disinan kalau dipandangin dak guno to etong lamo maalun sajo badan ninyo. Hode inyo yakin bau sao pitinyo lain dak salah guno alas sabulan 2 bulan lah sampai ke 3 bulan setahun manggale lado manggale di tengah pasar. Oh iyo di Pasan Soduo dek piti lai simpan anak sekolah tarujuo lata bue rumah nang gadang tuan. Ota bue pak rumah nang gadang di matampe nyo bue rumah ndak bara jauh dari Pasan Soduo di sinan rumahnya bue tanahnya bali sekalian. Hot sure nyo ate namurini baitu kalau dipandang rumah sudah lah nyo bue parabot rumah cukui pulo pae. O parabot rumahnya cukui pulo di sinan kalau kok dipandang ado harinya sekutiko bakato inyo jo anak sedang mengecek nyo batigo. Honde nak kandung dapana cukui jo abel anak ibu sekolah jan male-male ba itu kato badan yola kato badan mande. Kok masih apa na ado juo di mako apa badan abel di mako apa badan dapa yona. Oh sampai kini ndak balik sampai kini ndak pulang antara mati apa dapa na Mandanga kato dari mande menjawe anak nambah 2 kanapo juo bu guno apa kana juo guno apa wak biar lain dak punyo apa biar lain dak apa balik. Oh apa nak tahu do bagi awak apa nak sayang bagi awak ba itu kato anak nambah 2 kato sampai rini menjawe. Nak kandung sayang yo mande dangak kalian nambah 2. Hosa buruk badan apa tatap nyo apa bel yo saburuk badan apa tatap nyo apa dapa yo ndak bisa jo apa bantu itu na
Oh katola sampai dari mandi baru menjawi badan anak. Oh mandi dengan bana kok indah de ulap apa indah meninggal di awak. Kok masih apa dojuo ndak kemati adik digeser oto. Ba itu kato anak nambah duo. Oh kato sampai mandi menjawe. Kok mati nak janjian sudah. Ndak lo boleh sabantu itu na Ndak lo boleh nak sabantu itu. Di sinan kalau kok dipandang. Ndak guna to etong lamu. Anak berang kapan ndak tabado. Asa tasabui namu alip. Berang anak bukan kamain. Di sinan kalau kok dili. Abi harinya baganti hari. Narasaki bertambah-tambah. Pencarian bertambah namu Tuhan. Oh pencariannya bertambah namu di sinan kalau kok dietong nak guna to bilang lama bana. Oh tinggalnya sedang bantu itu kita bilang badan si Alif sedang di daerah simpang selinggu ditampe badan mazuin entong batangka. Oh sari-hari pak Oh entong batangka sari-hari yo baduo jo muazuin dak namu aman rumah tanggo. Oh tekana elok badarini kalau nyobini rang nalamo kalau nyobadan diri rini. Oh sapa dia nyoi duit sesande pencarian ndak mencubo batangka-tangka pa Oh ndak mencubo do batangka-tangka ndak pernah bagadu-gadu ba itu dalam ceritanya mangko tekana badan rini. Oh sadang coy itu to tinggal to japui rini di Jambi sadang di pasanyo ansodo inyo manggale taruju Tuhan. Oh inyo manggale nyo ataruju manggale cabe kana monyo langganan bertambah-tambah rang sanang yo inyo balanjo ba itu bana badarini langganan bertambah ramijo. Kok lado tibo ganti baganti. Ado nalado dari Curup. Ado lalado di Kurinci. Ado lalado dari Medan. Ado la cabe dari Jawa.
Yo datang ke tampe badan narini ndak kemanggil yang bara banyaknya ditarimo Tuhan. Oh bara banyaknya abad tarimo di sinan kalau dilihat. Oh ala setahun 2 tahun manggaleinyo bantu itu rasaki bertambah namu juo. Oh pencariannya bertambah naik manandoan labara saki rumah sudah tampe inyo punyo to mewah tabali pulo kau untuk raun. Hojo anaknya Pak Oto mewahnya ada pulau lapunya oto mewah cie rumah baru sebantu itu. Oto mewahnya ada pulau kok tampe menggale bertambah-tambah. Dulu cie kini lah 2 dalam 2 menjadi 3 lah 3 tampe kadai lado bah itu di pasar sodo. Oba itu di pasar soduo la 3 tampe gale cabe oto mewahnya adolo cie oto el 300 la tabali pulo pangkui la dojo bawang tuan. Opang kuinyo ala dojo bawang lapunyo to el 300 2 buah to el 300 nyo babelo menyapui lado ado na lape japui kacurup ado juo ke sungai Panue lapunyo anak buah pulo. Oba itu badannya pirini tumpak di pasan sodu orang tahu ke badan rini sirini sangat elo hati Pak Oh sirini sangat elok hati, ndak sombong bake namanya. Ba itu kalau kok dipandang, inyo tu sangat rampai ibu, inyo tu sangat rampai nyayang. Walau nyo ala kayo itu, walau ala piti baladi, bajiwa sombong ndak tangau Tuhan. Bajiwa sombong Pak indak tahu mengecek lunak selalu coabana orang kaberang jogalak sajo di jawenyo di sinan orang bertambah sayang di sinan orang bertambah salut ba itu kabake badan rini
anggota bait tujuh yo sagan ka badan nupi rini urang balanjo tambah batambah langganannya batambah banyak tuan. Oh langganannya bertambah banyak di sinan kalau kok dipandang dak guna to etong lamo de hebatnya badan diri rini. Oh sekali sebulan pak badan rini inyo tu tatap pasidaka inyo tu tatap ado baim pak Hodisinan kalau dipandang tetap inyo tu menguluan zakat baitu bana badan rini di sinan urang bertambah salut di sinan urang bertambah sagan yo anak bertambah gadang yuo tandonyo anak lah gadang tamat SMA kaduonyo tuan. O taman SMA-nya kaduonyo di sinan kalau kok dili agak saja di badan rini yo tinggal rini sedang cuy itu sedang jaya di daerah Jambi jadi toke di pasan soduo to tinggal ninyo di sinan yo balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggal narini sinan dulu badan sialip kita japui tuan. Oh badan sialipnya kita japui ado harinya sekutiko rugi gadang gale sekutiko babalik ketampe si mazuin yo ketampe badan inyo. Oh satu tiba ditampe mazuin dia gie kabak mazuin nonde mazuin di abang lama lang dia tiba dia awak. Batamu jolado medan kabuang duo modal badan kita larugi gadang badan awak larugi gadang dia badan awak di sinan kalau kok dipandang nyolataan pitiate meja seto telata pitiate meja nyo ambil piti dimazuin bakato badan mazuin dangala diang buyung alip kok coy ko agak kau nyo kamabian kekayaan ambo. Oh mulai kepada yuang hari kini barangke ang dari rumah ambo ndak nio buyuang lai jatuhkan talak badan ambo yuang Oh jatuhan talak yuang badan ambo ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dilie olamo tamanuang badan alip onde ala kato alip onde dikandung si mazuin kok salah maaf badan ambo kok mazuin kok ndak percaya baduo besu awak samo manggale nak jale nyo rugi jo balabo nyo baduo awak samopai ba itu kato badan alip tuan. Oba itu kato badan alip mandanga kato rupo itu laberang badan si mazuin dak para luang baca rito banyak
ndak guno cerita ang pabanyak mulai kepada hari kini tinggal rumah badan ambo ndak ninyo alip lai yuange Ambo ndak nio alip lai barang kek lang yuang dari rumah ambo tinggal jajak ambo sapula mantalaan ambo hari kini dek ndak dapet bamana-mana tapaso carai basabui sasen nindak bapiti sarimi ndak bake piang awaknya siapa Ola di maju ini Awaknya usianya dimajuin di sinan kalau kok dipandang Yo berjalan kaki sama seorang nyuaran jalan ke bangko sedang berjalan lambe oh Tuhan Oh tekana badan diri rini tekana elok rini tekana anak nombor 3 kok kawawali awak tampik rini alang kabedo menyabui anak bedo rini Oh, ndak menarimo Nambe dorini ndak menarimo wa itu dialip netekana sedang berjalan sama seorang Yo lewat la oto sekutiko lewat oto arah ke Jambi membawa lobak sangat banyak menyostop oto di alif seto nyostop oto baranti kepe kamada badan diri udah Obat nyonyo serupo itu onde dangan ladek namudo ko oto badan diri ambo oto ko tarui ke Jambi tarui ke pasan soduo di Matarui kepasanyo anso duonde kalau iyo datarui ke Jambi menompang dambo dainggo Jambi sehingga pasan sodu memandang katorupo itu neko iyo ke menompang kepasan sodu naiklah di ayat teoto kebetulan udah seorang teoto Ado juo udah bakawan sampai ke pasan soduo di Mas sampai ke pasanyoan soduo nak paralu to bilang lamo nak guno to etong lamo bana
Satu la naiknya ate oto alawa jalan oto tadi sadang jalan oto lah dipandang sadang jalan andel diopor dari satu opor kadu dari dua lepe ketiga dari tiga lepe ke ampe tambah di ampe tambah tanang apa tano lari nyo tanang adang-adang dari 80 ada mancilo ke saratwi yo ada cipia 2 bili 120 lari oto kesuo amper kilometer kajaba kajato nggak kawe laraba-raba to nggak kilo wa itu kalau kok dipandang yo enak to bilang lamo bana anggaran puku ampe pagi sampai oto ke daerah Jambi sampai oto ke daerah Jambi satu tibor pasan sodu oto baranti la turun lo alip sekalian yo satu la turun badan alip tarui katampe udah mangansur yo tarui ketampe udah mansur satu tibo tampe dah mansur baco assalamualaikum menjawi badan dah mansur Waalaikumsalam kata mansur mencali badan si mansur kiro si alif nalati bola kanai berang badan alif lakanai berang badan alif indah bau tang nyobawana la salamu iko badan ngilang la dake tujuh baleta oh hampir lo masuk 8 balik tahun baru iko ang ketampe amo katoang pulang sabanta kurang aja kurang mengarah hati yung oh indak bau tang jawabanna de ulah kerajuang meninggan badan sirini meninggan ang mati digeser otot trabrak lari wang urang nama geser ndak batamu urang nama anta hoba itu kato badan dah mansur mandanga kato bantu itu nyo ambil tangan dah mansur kok salah maaf dah badan ambo awak kau dah dai ndak malawan Tuhan. Oh awak kau dah nak melawan memangnya salah dah badan ambo itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu hokok lah yang tahu bakasalan
kok yo layang sabat tua tahu diambo hendak loba jadi kini mangaju kamari mandanga kato rupo itu ambo mohon kabake udah ambo dia pai jo udah lalu di pasada badan ambo mau nian kadai badan udah asal dape untuk makan dai. Oh asal dape dah untuk makan kok kadit calik badari ni 100 anak nambah 2 kok iyo nang ketik lama ninggal. Oh ambo takui dah di badan rini takui nyo ambo kanai berang takui nyo anak kamar abo dai. Otakui nyo anak dah kamarabo mandanga kato rupo itu baru menjawe badan dah mansur lejale diang badan alif. O semenjak rini yang tinggal ko anak talasai wasikola taman SMA kaduonyo. Oh tapi nak namunyo menyambung lainnya lama nolong badan rini kok rini yang dipasan so duo toke lado nampak yang gadang yang Otoke lado yung nampaliang gadang inyo nampaliang gadang toke di pasan so duo tampe nyo 3 di pasa oto el 300 2 buah oto mewanyo adolo cie anak buahnya sangat banyak orang malanjo ado pulau langganan sangat rami bana bait tu badan upik rini wangi Oba itu badan upik rini kato sampai alif menyawe ndak baat tu doda kato alif kok kayo bana badarini nang kasana ngana ambo ju kok barasaki badarini nang kamewana anak ambo elok lainnya orang bapiti padonyo susah anak ko ambo biaso dah bantu iko biala lalo di palantai yo biala lalo dah di palanta itu kato badan alif jadi awak mohon kau dah janu dagi kaba bake rini manso ambo joda bakarajo oh ambo lalo di kadai udah ambo mau nian kadai tangga pasa biar di siko ambo tinggal dai Obi di siko ambo tinggal mandanga katoco itu kalau iyo serupo itu ndak baado kato dah mansur di sinan kalau dipandang tumpak di badan diri alit nyotolong badan dah mansur mabian lado joloba tuan Mabeanyo ala dojo loba ba itu kalau dipandang Honda guno to bilang lamo bana abiarinyo baganti hari abiari baganti pakan lasa pakan ninyo di jambi yo di pasar Hoan sodu pa
Oh iya di pasan sodu ba itu bana badane nyo Onda guno to bilang lamo di sinan kalau kok dipandang Oh ado harinya sekutiko tumpak di badan diri alipnya sadang lalu di pasar daman surpai tamperi ini Oda mansur painyo tampe rini satu latibo nyori tampe rini hari ado pukul 9 meningkat pukul 10 Otibo da mansur di labu rumah baca assalamualaikum menjawe badan diri rini Waalaikumsalam katorini Oh satonyo jawe jo Waalaikumsalam tabuka pintu rumah gadang nyo mencali badan sirini kiro da mansur kakak rini tuan Oke roda mansurnya kakak rini di sinan kalau kok dilihat ndak guno toetong lamo bakato badannya tuma bupi rini onde udah dengan bana naik ladai yate rumah mandanga kato itu lah naik badan da mansur Sato tibo di ate rumah ayat talata di sirini minum lai nantalata dai O minum lai dan talata di sini ninyo kamangece onde udah dengan bana dangakan bana di damansur O jangan berang udah kawa salarui selamunongko gak jarang udah kamari kini udah datang ke rumah apo bana tujuan udah tujuan yo mukasui yoda Oh mandang kato rupo itu kato sampai Mansur mengece onde di kandung rini dia Oh ini kau masih nge juo alip suami rini mandang kato rupo itu baru menjawe badarini di malo awak dan nak kainge Oh itu tu laki tu rini itu tu ayah anak rini di malo indak katakana ba itu kato badan rini pae Oba itu kato badarini baru menjawe badannya tuma da mansur tadi kok masih nge nak pakai alif kok masih tekana jo laki tu kini nyola tibo di Jambi lasa minggu tibo di Jambi di kadai badan diri udah lalu bagolek tangga pasar dia Oh lalu bagolek dia tengah pasar lalu nyo di kadai cabai udah lalu ditampe badan udah mandang kato rupo itu sinan tamanuang badarini indak ko udah ge kabada kabake nyo abang alip mansonyo awak labarasaki indak ko udah ge kabada basuru datang kamari
Mandanga kato rupo itu menjawi badannya Buyong Mansur layu dah suruh datang kemari. Oh tapi nyo takui kana anak, takui anak kaberang ke badannya, takui rini ke marabo-rabo dia lalalo nyo tengah pasar. Mandanga kato rupo itu sinan menangi badarini. Kok menurui jalurnya dah kok dipandang iyo berang awak kadama kabake bang Alif. Kok iyo berang badan awak tapi kok dikana sejarah lama kok tak bang Alif bau kajami indak kajaya bantu iko dai. Ndak kata capai doda serupui ku anta kabaai duit di negari ba itu kato badarini mandanga kato rupo itu tadanga di anak nambah duo kalau anak kaduonyo nde ibu dengan bana kenapa gunonyo apa awak ndak nio apa lai awak ndak nio apa lai dobu. Mandanga kato dari anak aja wak pan badarini onde nak kandung anak mande ndak boleh jo apa bantu itu na ndak boleh jo apa nak bantu itu kok indah ulah di apa ndak ado kalian nambah duo kok indah ulah di apa indak tercalik kanan tarang ba itu kato badarini jadi ndak boleh do nak rupo itu ndak boleh ke jam bake apa ba itu kato badaninyo. Kok disinan kalau kok dipandang onde udah dengan bana mola kapasada badan awak danga di anak nambah duo naik lalena ate oto to japui apa na tanga pasatuan. Oto japui apa nak tangga pasa mandanga kato rupo itu disinan kalau dipandang ndak pandai anak manjawe nan sabananyo mada badan rini bo bake bang Alif nyo indah ado bamande nyo indah sado bapa inyo anak yatim piatu rusana indah bana padi kami ko samo kaduonyo yoda. Oh tapi kok lain sabatu-batu kabaruba bang Alif kok lain sifat kabaruba kok lain sabatu tobat awak tarimo dai cobiaso Tuhan. Oh awak tarimo dah cobiaso tapi kok indahnya namu baru babi alawak bantu iko lunado baniat nak basuami lunado baniat nak manuka doda. Oba itu kato badan dirinya tuma badan rini kato sampai sarupo itu barang ke kapasa ansodu pae. Barang ke kapasanyo ansodu kalua to mewa di kandangnya seto kalua to mewa di kandangnya. Hotarui kapasa sakutiko barampi sekali pai ndak lamo to di jalan sampai kapasan sodu ditampik manggale cabe iyo lainyo dah Mansur. Yo turun lainnya nambah rampe satu lah turun nambah rampe lampu mati nyo lah turun
Sato turuninyo bajalan dake badan alip sadang bagolek juo sadang takalo tangga pasapa O sadang tekalo nyo atang apa sadang inyo tekalo bana datang lah orang nambah ampe nan cie badan Mansur nan cie badan diri rini baduo anak mendampiangi O sato lah tibo dake nyo nan sadang lalu nyo jagoan di Mansur onde dangan lah di alip jago lah di dari lalu cubuang jago elo ang calik sianan datang O sato nyo jago dari lalu jago lalu nyo pandang bana kiro nyo pie O badan rini opai kiro nyo anak nambah duo nantu anak sidapa nama nanga anak nyo badan siabel nakete anak lama ningga O nampak si Rini nalatibo ndak Rini nyo ambil dulu nyo ambil anak nombor dua maafkan apa nak O disidapa yo nae yo maafkan apa disiabel yo nae kok salah maaf badan apa kok indah de ulap apa indah meninggal naik adi abel dona Hondak kamaninggal na adi abel kok salah maaf apa dapa kok salah maaf apa abel kok alapa maafkan kok kamat mati la mola kok kai dui la mola nanapa indak kamanyasa O mandanga kato dari apa mandanga kato apa nyoi bola anak nambah dua jo anak lama nagione apa sayang jo apa ya pak Honde apa sayang juabil dan apa indak punya salah kok salah lah memaafkan jangan apa-apa Oh menangi juo ya pak ba itu kato badan anak Tuhan Ba itu katonyo badan anak baru nyurini lain ada pion derini dengan bana bersujud ke kaki rini maafkan badan dia diri abang dari duya sampai akhirat antak mati salah seorang rini Oh abang jan dia doso abang jan dibari doso maafkan badan rini diri abang dia Maafkan badan dia diri abang ba itu bana kato inyo kato sampai rini mengecek nyo ambil tangan badan alif onde bang alif dang abana kok salah wak ba maafkan jana bang menangi ju mula ke rumah le bang badan awak jan menangi bang Hola tanga
Omandanga kato dari rini lasanang hatinya badan alif. Kato sampai serupo itu pai lainnya nambalimo. Sato latari ka otonyo alati bodake otomewa bakato badan diri rini baola bangai otonangko. Kato sampai serupo itu nyo ambil sekali kontak oto ala nyoba oto tadi tuan. Ala nyoba nyoba oto tadi maalun sawakatu itu. Kontak tabeong masini dui gas ditakan nyo gas tatakan kompleng nyo rese kompleng tarese andel masuk kompleng di papa. Yo ala jalan oto tadi seto jalan oto ke rumah jalan la oto lambe tuan. Jalan la oto lambe ndak lama oto di jalan sampai ke rumah badannya pirini. Baranti oto ditampeknya la turuninyo nambah limo satu la turun kalimonyo nan cie rini nan cie alif nan dua anak badaninyo. Yonan seorang jale da Mansur tadi alala naik ati rumah setola naik ati rumah duduk lainnya di kursi tuan. Duduk lainnya di kursi satola duduk di kursi ayahnya buat di sirini ayah talata ate meja. Yo minum lalai bang badan abang di sinan kalau kok dipandang bakato badan da Mansur tadi ambo babai liat lai nak nyolai. Yo mandangai nyo kababali bakato badan diri alit onde da Mansur da ngabana udah jangan babalik pulau selamatkan kami dahulu. Yo kok balik ambo jorini kok balik ba acara baliknya tentu ulang nikah babalik la tujuh balik tahun lebih kami kok dulu di bapisah dai. Kami kodolu dah dibapisah la tujuh balik tahun lebih menurut jalur agama menurut jalur adat 3 bulan berjalan lawi 3 bulan berjalan dari kotak diisi lai batin tentulah sambo bacarai walau indak menjatuhkan talak ba itu kato badan alif. Mandang kato rupo itu sanang hatinya da Mansur tu kalau iyo sarupo itu barisuk kalian dinikan tuan.
Barisuk kalian dinikan babalik coy itu kata badan da mansur ko iyo barisuk dinikan nudajan lo pulang ala lain lo beko kata orang Homandanga kato coy itu si Mansur tapaso tinggal di sinan kalau dipandang na malam sama malam itu selesai minum jo maroko alainyo tidur sarumanya sakalo lalo ari siang apotando ari kasiang bapico murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang dak siang hari dek murai dak siang hari dek arum sarampiang surau jo musaji samona abang kaduonyo O pagi nyolai kalau dipandang Nam pagi sepagi itu maalun saja badannya Di sinan kalau kok dilihat Ariado pukul 8 menikah Pukul 9 menjawi Pukul 10 dijapui Petigo menikah Deklah datang petigo manikan di sinan kalau dipandang kagak sajo inyo nambah duo sasila lengkap sekalian yo mulai lainyo dinikan ijab jatuh kabuanyo jawe selesai kabuanyo jawe dibaco doa selamat Tuhan. Oh dibaconyo dua selamat selesai doa babaco na banyak babalik pulang tinggal lainyo hati rumah oh tinggal alif josi badan rini sarato anak nambah duo bagalak galak hati rumah Tuhan. Bagalak-galak ate rumah naninyo basanang-sanang Abi harinyo saritu apa yo sayang baki anak ko anak sayang baki apa sayo inyo mae Olanan balarampe Oh indah tobila Indah tobilang no lamo bana agak sajo di badan ninyo maalu ninyo nambah rampe Antaro badan diri alif serato jo pirini cukui jo anak nambah duo dan tuo anak sidapan kemenangan lah jalenyo anak upi abel yo samo sayo kampe nyo de inyo rini sayang ke suami nyo tambah kadai cie lai alif ingin lo nak manggang alema Yo alif ingin lo anak manggale wa itu bana kato hati lah mulai lo alif manggale yo tagak di pasan sodu manggale cabe dengan bawang seratonyo lobak sekalian ado manawu gantang jo tumajo pucuk paranci
Yo cukui la galeta ngapasa langganan la mulai rangami Malangganan nyo alam mulai rami orang di pasa bertambah elok ala kata orang di pasa yo elok bana lai badan sirini yo elok bana pajako kini coy itu nyo banyak kekayaan rumah lauto mewado yo kok kadai duo yo tigo tengah pasa kini nyo tambah lo cie lai lampe kadai jualado otonyo ado lo duo buah iyo panggalelado belok jauh sekian lama ditinggal suami dapet badannya balik yo Yo dapet badannya balik juo ndak ada juo nyo kan ndak bersuami ndak jo baniat nak manuka yo elok bana badan rini yo kamangala ko elok atinyo ndak tabang ado Dek di sinan kalau kok dipandang abiarinyo baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulannya baganti tahun semenjak babalik badannya alip jo sirini rasaki bertambah-tambah apa Marasaki bertambah-tambah pencarian mbak itu kalau kok dipandang agak saja orang na banyak tampik bertenggang kasih ini yo tampik bertenggang kasih alip inyo elok di tengah pasapa Yo tandonyo orang ko elok sekali sebulan yo memanggil anak yatim yo adonyo panggil ke rumahnya dia agikan sarung salai dia agi balan juga 100.000 coy itu elok badan Ojo itu elok badarini coy itu inyo jorang kampung seratojo toko masyarakat rangkuli liang bertambah sagan banyak bertambah sagan yo Oh agama diri ni nak namu tinggalan solat nak pernah perai tamasuk alif sekalian 100 anak nan badu. Oh apa
Otamasu anaknya nambah dua. Habis bulan baganti bulan, Nabi bulan baganti tahun. Setahun jo 2 tahun, rasaki bertambah-tambah, pencarian bertambah namu. Hotandonyo bertambah pencarian, batandonyo rasaki bertambah naik. Dulu otonyo 3 buah, kini ditambah 2 lagi tuan. Kini nyo tambah 2 lagi, lampe oto L300 solarnyo. Kapambao cabe belok jauh, anak buahnya sangat banyak. Urang santun kabake badan rini. Di malo urang takkan namu joinyo bakarajo. Urang paibo jo panyayang tuan. Yo orang paibo jo panyayang, dak para luto etong lamo, agak sajo di badan inyo. Dek kayanyo sarupo itu, dek pencarian bertambah namu, rumah tanggonyo bertambah aman. Alasat cocok kasadonyo tuan. Ala secocok kasadonyo, urang mencalik sanang bana. Itu kalau dilihat jorang di pasar sangat elok, jorang kulil yang sangat sopan. Menandoan sagan urang karini, ko ado kegiatan di musaji tetap rini. Bapanggil dulu tetap bagi kabar kesirini, serato jo buyong alim. Ba itu sagannya badan orang, ko ado kegiatan tengah pasar sirini. Tahu dahulu tuan. Sirini tahu dahulu, ba itu kalau kok dilihat inyo bertambah santun yo, rumah tanggo bertambah menggali tetap di pasar, tapi ndak inyo tegak di pasar. Lapunyo anggota ciek kadai, ampe kadainya tengah pasar, ampe lo anggota tengah pasar, mau nyian kadai di pasar tuan. Hoco itu badan dirinya, agak sajo di badan rini. 2 jo badan nupi alif, 100 anak nambah 2. Hodek piti bertambah namu, nyobue gudang sabua, alanyo pakai gudang bawang, di sinan penyimpanan bawang. Ko ado bawang tiboton baton, termasuk loba dengan lado. Yo cukui jo gantang sekalian, lapunyo gudang inyo cie tuan. Lapunyo gudang loinyo cie, bertambah-tambahnya pencarian. Rumah tanggo bertambah menda ado bertangkalainan. Solat dak namu tinggal, mendirikan solat 5 waktu. Ba itu inyo nambah rampe, angku aka palik di koto. Obat juntai duduk ate batu, katana jatuh bunga lado. Deklah aman ninyo kampeknyo, sainggo iko pak kabadolu, na lain lado pulo tuan.
Osintuk kabua simpelo kain karap selendang karap di Bali anak orang laki tan di Bambi duo jo tigo sainggo iko pak kabado luko ingin yo kaset rabab yo cali la YouTube sinar padang official di sini lengkap pak olah menyimpan